пай цӏыфыр лӏэныгъэм щыщтэрэ? Лӏэгъэ нэужым Тхьэм ипашъхьэ зэрихьащтыр ешӏэзэ ары. Игу псэкӏод зэрилъри ешӏэ. Псэкӏодым фэшъуашэу Тхьэм къызэрэригъэгъотыжьыщтри ешӏэ. Шъэфэу ышӏэгъэ пстэури ахърэт мафэм нафэу къызэрэлъэгъожьыщтри ешӏэ. Тигухэм сыд ярылъыр? О уигу илъыр ошӏа? Сурэт горэ зытепхмэ, а сурэтым уигупшысэхэр къикӏыщтэп. Пегъымбар Ерэмые мый фэдэу ыӏуагъ, Пцӏыусынымрэ бзэджагъэмрэ цӏыфым игу илъых. Пегъымбар Сулеймани ыӏуагъ, Цӏыфым игу илъым фэдэу ежьыри щыт. Исуси мый фэдэу ыӏуагъ, Цӏыфым игу мыхэр къекӏых, гупшысэ бзаджэхэмрэ цӏыф укӏынымрэ зинэ шӏэнымрэ тыгъонымрэ нэмыкӏ цӏыфхэм пцӏы атрилъхьанымрэ ӏаеу ятегущыӏэнымрэ. А бзэджэ пстэури ары цӏыфым игу къикӏхэзэ зыушӏоирэр. Тигухэр сыд пай мый фэдэу хъугъэх? Тхьэм ежь фэдэу цӏыфыр къигъэхъугъ, ау цӏыфыр Тхьэм игъогу текӏыжьи, Щетаным игъогу техьагъ. Ай фэдэу псэкӏод игу из хъугъэ. Зы псыкъуй горэ дыджымэ, псэу къыӏекӏыри дыджыщт. Ай фэдэу бзэджагъэ тигу илъмэ, псэкӏод тшӏэщт. Псэкӏод тигу илъмэ, бзэджагъэ тигу илъмэ, Тхьэм тидэщтэп. Бзэджагъэ тигу илъэу Тхьэ лъапӏэм ипашъхьэ тиуцон тлъэкӏыщтэп. Телъэӏунэуи амал иӏэп. Типсэкӏодхэм япае Тхьэм телъэӏумэ къытэдэӏущтэп. Тхьэм телъэӏунэу тыфаемэ, гу къабзэ тиӏэн фай, ау сыд фэдэу тигухэр къабзэ хъущт? Шӏушӏэным тыпылъмэ, къабзэ хъущтха? Хьау, ари хъущтэп. Сыда пӏомэ, пегъымбар Исае моущтэу ыӏуагъ. Тигухэр зэрэмыкъабзэм пай тишӏушӏэнхэр Тхьэм идежькӏэ хъэдэн шӏойхэм яфэдэх. Уигу мыкъабзэмэ, уишӏушӏэнхэми уасэ яӏэп. Гу мыкъабзэм шӏу къикӏыщтэп. Типсэкӏодхэр тэр-тэрэу зытетхыжьын тлъэкӏыщтэп, тигухэр тэр-тэрэу дгъэкъэбзэжьын тлъэкӏыщтэп, ау тигухэр къабзэ хъуным пае Тхьэм игуӏэгъуныгъэкӏэ нэмыӏ гъогу къытфишӏыгъ. Тхьэм лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэри ий, фаемэ, Цӏыф хъунэу зызэблихъун елъэкӏы. Ай фэдэуи хъугъэ. Бэшӏагъэу цӏыф горэ къэхъуи, ин хъугъэ. Ай ыгу зи бзаджи илъыгъэп, псэкӏод зи ышӏэщтыгъэп. Пегъымбар Ибрахьим псэкӏод ышӏагъ, пегъымбар Муси псэкӏод ышӏагъ, Дауди Сулеймани псэкӏод яшӏагъ, ау мы цӏыфым зи псэкӏод ышӏагъэп. А цӏыфыр Исусыр ары. Дунаем къызфэкӏуагъэр цӏыфыбэмэ япсэкӏодхэр ятырихынэу ары. Исус типсэкӏодхэмэ япае къащэм щылӏагъ. Зи псэкӏод зэримышӏагъэм фэшӏ типсэкӏодхэр зытырилъхьан ылъэкӏыгъ. Иджи елъэкӏы. Исус нэмыӏэу типсэкӏодхэр зытезылъхьан зылъэкӏыщтыр зи щыӏэп. Зи псэкӏод зэримышӏагъэм пай лӏагъэхэмэ къахэтэджыкӏыжьыгъ. Исус уипсэкӏодхэр къыпфигъэгъунэу уелъэӏумэ, къыпфигъэгъущтых. Ащыгъом Тхьэм и Псэ Лъапӏэр уигу илъ хъунзы, мыкӏодыжьын щыӏэныгъи уиӏэщт. Уигу илъ Тхьэм и Псэ Лъапӏэри шӏушӏэнымкӏэ ӏэпыӏэгъу къыпфэхъущт.